Sé téime lá lámh fiche trí ná lámh for living, an aimimetá ag an lá ná taispeáin gur teanga í lámh atá úsáideadh go léithúil. Is sampla farfa é Scoil Tigh ná an Dooley de sin, is iad ag múna lámh dus na daltaí. Inniu lámh, agus úsáideann muid lámh na tá muid na chomharsáide le páistí le riachtanais Speisialta. Tá an lámh ón ISL, sin an Irish Sign Language, ach tá áireachtaí i gceist. Gomach sé níos fosta go dtíine le riachtanais Speisialta na cóirí é úsáid. Tá sé fíorthábhachta gomach an lámh in úsáid sa Scoil seo, mar go bhfuil gCeathrú an seo nach bhfuil an teanga leabhar acu agus gomach siad an aní théine chur an núil ar an bhealach sin riad an lámh. Tosín mise mar múntar a múna na bunachail go na gCeathrú sa Scoil mar hampla just na rudí a bhacha úsáid chola lá amach siad a gceartáil tín, méid cóta, mála, bus agus na rudí sin de. Na páistí thain bíonn siad chósáasta agus muíneach a dhéanamh freisin. Tá 250 teagas scóir lámh in éireann anois ag múna na teanga. Tugann sin deist níos mó daoine le riachtanais bhreise chumarsáide, lámh eolais agus iad féin a chur an úl.